Peb yuav pab koj mus tua kom tau huab tais twv txiaj. Yuav qhib qhov rooj rau dab tsi? Tsuag tsuag mas, tib neeg nyob sab nraud tos koj cawj lawm. Qhov rooj rau tso. Hu yuam, tawv rho heev lawm. Tau kiag lawm tiag. Kuv twb hais rau koj lawm tias tsis txhob noj noj tej no. Tam sim no koj yog ib tug tub twv txiaj nrov koob nrov npe. Twb yog kuv ntshai li ntawd kuv thiaj los noj hauv no. Ntuj, kav tsij txuj npuav tus luam yeeb no thiaj tsav yus leej meej mom. Mus. Koj khaws qhov twg koj tau tus luam yeeb no? Thov sawv daws zam kev me ntsis rau kuv. Nyob zoo cov kwv tij sawv daws, nkauj muam nraug nus. Kuv yuav thov tshaj tawm rau nej txhua tus paub hais tias tus no yog ib tug huab tais twv txiaj uas tsis tau sib dua leej twg, thiab nws tseem yog kuv tus me tub xeeb ntxwv, nws muaj lub npe hu tias A Xeej. Kuj cia li hais li ntawd kuj tsis yog lawm. Tseeb tiag, kuv lub npe tsis yog li ntawd, yog li ntawd kuv yuav qhia kuv lub npe rau nej. Xeej, zoo siab tau ntsib nej txhua tus, ua tsaug ntau. Txhua txhua tag kis mas peb yeej nrog xib fwb noj tshais ua ke. Xib fwb tau qhia ntau yam txuj ci rau peb, qhia tej txuj ci kom yus yuav tsum yeej tag mus li xwb. Yog li ntawd kuv yeej tsis tau swb dua leej twg li. Yog li ntawd qhia koj tej txuj ci rau peb saib me ntsis seb. Leej twg mas kuv ntag tiag. Ua li mas zaum tso, sawv daws ntsia na, nws yuav ua tam sim no. Ua dev, tej no tsis yuav. Es koj yuav ua dab tsi no? Ua, txiv ntxawm, koj mob ntshav siab loj heev yog? Puas mob qhov twg ntxiv lawm thiab? Koj vwm lawm los cas? Kuv tsis vwm, koj tsis pom koj mob loj tag npaum no los? Puas tshuav qhov twg ntxiv lawm? Tsis tshuav lawm. Tseem tshuav qhov koj vwm loj vwm le. Ntuj, yog li cas tiag no? Kuv kom koj qhia koj cov txuj ci rau peb, koj qhia li no los? Tsis, yeej yog li no hov. Xib fwb yeej qhia li no rau peb kawm xwb tiag. Saib no yog xib fwb daim duab, xib fwb qhia rau peb. Txawm muaj hluas nkauj zoo nkauj li cas los xib fwb yeej tsis quav ntsej txog tej no li. Xib fwb tsuas yog qhia rau peb kom peb yuav tsum sib zog ua tej txuj ci no xwb. Kuv kom koj mus kawm txuj ci es koj mus kawm tej no los qhia rau peb xwb los niag ntsej muag koj es. Tsis yog li no xwb, txhua txhua tag kis mas peb yeej kaum quav cig ntawm xib fwb qab vaj tsib taug kom du dais huv tib si pov tseg. Tau me ntsis txiv ntxawm, kuv tshaib plab lawm, thauj ib tais mij rau kuv noj, tso ib qho nqaij npuas ntau ntau rau. Tsis tau hauj lwm koj tseem hais noj nqaij npuas thiab los? Tsuas yog tau noj mij mas maj xwb ces zoo lawm. Tso kom ntau me ntsis.